Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel. Kembali lagi dengan saya Mas Gepeng. Pada kesempatan kali ini saya akan sedikit berbagi pengalaman saya dalam melakukan langkah-langkah tune up yang baik dan benar. Untuk kalian para calon mekanik, calon montir, atau teman-teman yang masih duduk di bangku STM, khususnya pengambilan jurusan otomotif atau permesinan. Nah, kita bisa saling support, saling sharing, saling berbagi ilmu ya guys. Karena saling berbagi itu indah, keren. Dan kalian yang punya saran, punya pendapat, langsung aja cus komen di kolom komentar bawah ini. Dan jangan lupa saling bantu ya guys, saling support, biar channel ini bisa berkembang dan bisa saling bantu dengan cara like, komen, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya ya guys. Oke guys, gak usah panjang lebar, langsung aja simak videonya. Cekidot. Nih guys, welcome ke channel saya lagi guys. Saya akan sedikit membagikan pengalaman tune up mobil Taruna yang dilakukan oleh Mas filter udaranya. Ini masih platina ya, masih platina ini guys. Beda sama kayak Avanza yang sekarang udah kebanyakan malah ada elektrik. Jadi kalau ini ya udah masih ada platina ini. Sebenarnya di semprot-semprot aja throttle-nya sama ruang pembakarannya. Kalau kayak Avanza gitu kan APV juga ya, ini ras. Kalau itu mah dicopot semua, dibersihin EC nya, throttle body semua. Kalau ini cukup disemprotin doang throttle bodinya. Kalau ini belum throttle body ya guys, ingat kalau masih ini bukan masih ada yang ikut deh, masih dalam deh. copot busi buat kebersihan ruang bakar busi. Kargo, masih kargo. Guys, setelah 4 busi terangkat semua, selanjutnya kita ambil obat yang namanya DCS atau pembersih ruang bakar ini guys. Terus disemprotin sini ke busi, ruang busi 4 ini sama ini global zone aja guys. Ini cukup disemprotin, digeber-geber biar kerak-keraknya pada jatuh. Master elektrikar guys. Monyet Lur, nyek, ilu bawain makanan ntar.
Serius? Hah? Shiatsu Taruna. Obatnya ya guys, obat up namanya DCS. Kalau beli di toko spare part kisaran harga 80 sampai 100 cepet. Semprotan peras bakar guys. Yung binan bae pegah pan yo. Yung mau obat binan bae pegah. Tajam itu Yo, yo. kena itu jaga. Mesin panas. Iya yang banget. Ya kalau yang masih panas tuh Mesin panas dengan banget. tune up yang baik itu kalau mesin lagi panas ya guys. Ini juga baru datang langsung di tune up. Kenapa? Kalau mesin harus panas dulu biar gerak, kena obatnya langsung rontok terangkat. Kalau masih dingin nggak bisa guys. Bisanya bisa tapi gak maksimal bersihnya. Gua habisin bang. Nah, selesai penyemprotan ini obat DCS-nya, kita tunggu aja selama 5 sampai 10 menitan apa 15 menitan ya guys. Biar kerak-keraknya bisa terangkat. Habis itu langkah selanjutnya ntar divakum, dibuang kotorannya. Kartunya cuman pakai lubricant aja sampai sini. Ntar kalau udah 5 menitan baru diluber, tapi disemprot keraknya tutup semua. Ingat ya guys, kalau masih ini masih platina dan bukan throttle body dulu, masih karbu. Apa satunya harus benar-benar bersih kan ke dalam guys. Mungkin juga bisa ngangkat. Kalian yang mau turunan yang throttle body apa ini lampu bersih, setelah bersih di ini guys, Kelbos Pak dijamin bersih. Lama-lama juga langsung bersih mobil, apalagi Nissan up, bukan Nissan pakai intake, intake-nya dibersihin. Ya guys, kalau udah kayak gini, udah penyemprotan selesai, selanjutnya kita tunggu aja sampai 5 sampai 10 menitan biar obatnya biar resep, bisa merontokin kerak-keraknya. Ini guys, sambil nunggu kerak-keraknya luntur 5 sampai 10 menit, kita sambil ngerjain mesin ya guys. Kalau busi masih gabung bisa dibuat kita bersihin, kalau udah waktunya ganti aja. Soalnya itu juga pengaruh pembakaran, pengapian. Kalau businya udah jelek satu pun juga mesin juga bisa berpengaruh, pengapian gak normal. Ini guys ya, kalau
depan rak-rak tadi campur obat dan yang bersiap keluarin. Starter ya. Kalau begitu boros juga bisa. Dan selanjutnya guys, pemasangan mesin. Jadi orang sudah naik lu. Kamen dadakan. Kok ngerti? Memang bukan meeting kamen dadakan, belikan Jangan lupa subscribe Joksa ASL is the best. Terakhir guys. Pakai perkiraan guys ya. ceklek. Dan patah bisa diurus. Harus ada perkiraan. Ketorsi re. Pasang aja koilnya guys ya. Mobil kayak gini tuh masih susah biasanya guys. RPM-nya bisa naik turun, bisa naik terus, masih platina. Tidak kayak kayak ini ya guys, pasang koil juga harus jam-jam jangan sampai kali ini kali beberapa ribu salah bisa bisa pincang setelah koilnya lain agak susah kalau habis kalau udah nyala sambil digeber sambil disemprot guys sama obatnya ini global dot. Digeber sama Oke, Sparky Bulgaria, make the noise, bombastic Jokes setelah revolution, proses tune up next. selesai kita pasang lagi cover, kita masukkan udaranya.
and gentlemen, welcome. I'm Fandi Bali Bimek. Pasangan sepeda lainnya guys, up sambil checklist. Ada cek 58 komponen juga guys di bengkel close Magelang. Apa aja tuh 58 komponen? Tekanan angin, oli mesin, baterai, wiper, air radiator, lampu, rem, kopling, gas, AC, kristal, semua dicek di sini guys. Kalau ada yang mau flashing, matic juga ada guys. Pencucian darah, mesin blasting, sahabat mobil yang masih ada guys. Sirkulasi